Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal in kɔn tin ba ruany ti ti liŋ kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ kiɛ ɛ jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ɛn ɣöö bi jɛn channel bi jɛ jek. Ɛ dee jɛ thiec ɛn ɣöö ɛn ɣöö jɛn nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn tin nööŋ kɛ kä Nuer Online TV dee yɛn kɛ cua jek kɛ gua̱a̱th dan ɛn cikɛ cup kä jɛ. Ɛn lɛr ban lat kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ ca lat ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ti la mɛn tin te rɛy wec kä South Sudan ci kɛn kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan ci kɛn ɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö ɛ ŋot ka̱n kueny gui̱ni ka̱n ni tok. Kiɛ ŋot kɛn nɛy diaal ka̱n kueny kua̱ri ka̱n ni tok, dee nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan, buɔ̱n diaal in kɔn te rɛy wec kä South Sudan, kiɛ party ni dee kɛn tekɛ mat kamnikiɛn ɛ ŋot ka̱n kueny gui̱ni ka̱n ni lat. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat kɛn mɛn tin kɔn tin la mɛn South Sudan, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛn guic ɛn ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan derɛ lɛ wä rɛy ko̱o̱r ɛ nyɔk, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn, kɛ mɛn nan ca lat ɛmɛn. Mɛn ci kɛn lat ɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan dee tekɛ mat ɛ ŋot kɛn kueny gui̱ni mɛn ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱n 2024 ɛ ŋot kɛn ni ben. Lat kɛn ɛn ɣöö thiec kɛn kumɛ mɛ ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny ɛn ɣöö dee kɛ tekɛ mat kiɛ dee kɛn tekɛ liŋ kamnikiɛn, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ɛ ŋäc kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ mal mɛ ca tha̱a̱ŋ kɛ ruɔ̱n 2018 ɛn ɣöö dee kumɛ ni da̱ŋ rɛw dee kɛn tekɛ mat kamnikiɛn. Ɛn mat dan dee kɛn lath lɛt ɛ ɣöö dee kɛn mal i̱ dan i̱ ca tha̱a̱ŋ kɛ ruɔ̱n 2018 dee kɛn ɛ luɔth ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛn ɣöö dee kua̱r dee kɛ kuany kɛ jɛn cäŋ kɛ jɛn pay wä rɛw ruɔ̱n 2024 mɛ ɛ jɛn i̱ ca lat inɔ. Duŋni ɣän tɛmɛ ca jɛ lat ɣöö tëëkɛ mi ti kɛ diw kiɛ tëëkɛ mi ŋot kɛ diw. Ɛ kumɛ mɛn ruac kɛ Doctor Riek Machar Teny kiɛ SPLM-IO ci kɛn lat ɛn ɣöö cɛ gɔaa ɛn ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ kɛ ɣöö tëëkɛ dee ka̱n lat. Kɛn di ka̱n lat tɔ̱ni ce̱tkɛ ɣöö kɛn nath in kɔn la refugee ka̱n kɛ loc rɛy wec kä South Sudan. Kä ka̱n ŋot in kɔn in cɔal kɛ permanent constitution ka̱n kɛ kɔn la ŋot in kɔn in dee yiɛn, tin dee yiɛn kueny gui̱ni kiɛ election. Ci kɛ lat ɣöö tɔ̱tɔ̱ ŋot kɛ ka̱n kɛ lat. Duŋni ɣöö lo̱k Salva Kiir Mayardit, Salva Kiir Mayardit jɛn inɛnɛ. Jɛn i̱ kueny gui̱ni ba jɛ yi̱k lat. Ɛn ɛmɔ ɛ kɛl mi ŋot ɛn tämɛ tëëkɛ diw kiɛ tëëkɛ rual kɛ kui̱ tin kɔn go̱r kɛ dee lat rɛy wec tin wi̱ni. Ca ku lat inɛnɛ kɛn buɔ̱n diaal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bikɛ ro̱diɛn yi̱k cɔl gua̱a̱th kɛl ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kueny gui̱ni dee jɛ lat kɛ jɛ. Buɔ̱n tin kɔn ila buɔ̱n South Sudan, ca lat ɣöö kɛn bikɛ duɔl ɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ dɔ̱ŋ ɛ dee kueny gui̱ni dee rɛ wee wä nhiam kiɛ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛn mɛ lo̱kɛ lo̱ŋ guic kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ko̱r mi dee wä tuɔɔk ɛ bi na loc kä civil war rɛy wec kä South Sudan ca jɛ go̱r. Jɛn mi go̱r kɛ jɛn ɣöö dee naath tekɛ mat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn kualɛ cɔl ɛmɛn tämɛ ɛn ɣöö yɛn ɛ kɔn tin yan kä South Sudan ala buɔ̱n diaal tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Kiɛ party ni dee kɛn tekɛ mat kamnikiɛn kiɛ mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kueny gui̱ni dee jɛ kulɛ lat kɛ ɣöö thilɛ riɛm dee lɛ luny kɛ gua̱a̱th ɛn bee ci kä ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn in kɔn in ka ruac ɛmɛ ka̱n jɛ liŋ kä go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe. Go̱rɛ bi subscribe kä jɛn Nuer Online TV ɛmɛ. Go̱rɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛn notification bell kiɛ nɛmɛ mɛ ti piny gua̱a̱th ɛmɛ mɛ dɛɛr ɛmɛ bi go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wec bä ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ thok nɛn ti naath dee kɛn cua mal a bikɛ ji̱. Mi dɛɛr ɛmɛ tuanyɛ kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn a nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan a pay kɛ la̱r i̱c. A jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.